Barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala la hawla wa la quwata illa billah amma ba'du. Pertama-tama mari kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah pada pagi hari ini di bulan Syawal ini kita masih dapat berkumpul di Majlis Ahad Duha Jakarta Islamic Center. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmat kepada kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. Baik, jamaah Ahad Duha Jakarta Islamic Center, mari sama-sama kita lanjutkan tadarus Al-Qur'an kita. Yakni surah sebentar ya Bu. Surah apa Bu? Az-Zumar. Surah Az-Zumar ayat 41 halaman 463. Baik, surah Az-Zumar ayat 41 halaman 463. Sudah semua Bu ya? Sudah? Surah Az-Zumar ayat 41 halaman 463. Sudah semua Bu? Sudah? Halaman 463. Bismillahirrahmanirrahim. Ala hadihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا ضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه وَمَا ضَلَّ فَإِنَّمَا يَضِلُّ عَلَيْهَا وَمَا أَنْتَ عَلَيْهِمْ بِوَكِيلٍ اللَّهُ يَتَوَفَّى الْأَنفُسَ حِينَ مَوْتِهَا وَالَّتِي لَمْ تَمُتْ فِي مَنَامِهَا فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات
لقوم يتفكرون أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل أولو كانوا لم يملكون شيئا ولا يعقلون قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على العلم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله
ويغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون اتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه
Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَصَعِقَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَنْ شَاءَ اللَّهِ ثُمَّ نُفِخَ فِيهِ أُخْرَى فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنْظُرُونَ وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها وافتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فدخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين Sudah Bu ya? Satu ayat lagi. Oke. وَتَرَى الْمَلَائِكَةَ حَافِّينَ من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم اللهم ارحمنا بالقرآن
واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Selanjutnya apa lagi, Bu? Asmaul Husna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa binasta'in ala umurid dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Yang kami hormati Bapak Kiai Haji Dr. Andes Kiai Haji Wirta Amin Asalab MSc, yang kami hormati Ketua Majelis Taklim Akhaduha Bapak Haji Ike, yang kami hormati ibu-ibu serta saudara-saudara sekalian yang insya Allah pada pagi hari ini dimuliakan oleh Allah SWT. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah SWT atas limpahan rahmat, nikmat serta karunia-Nya sehingga pada pagi yang cerah ini kita bisa berkumpul kembali bersama-sama dalam rangka kajian kita
akad duha, di mana pada hari ini adalah pertama kali di bulan Syawal kita akan melaksanakan, akan memulai kajian kita yang kemarin sempat istirahat karena menghadapi Hari Raya Idul Fitri. Untuk itu mari kita sama-sama kita kembali menuntut ilmu di masjid yang sangat mulia ini. Adapun pada hari ini yang akan memberikan tausiah ialah Bapak Kiai Haji Dr. Andes Werta Amin Asalab dengan tema yaitu macam-macam rasa buah takwa. Untuk itu mari kita sama-sama dengarkan apa yang beliau sampaikan, kita resapi, kita dalami. Kemudian apa yang disampaikan kita belum paham, di akhir acara nanti kita bisa bertanya kepada beliau. Untuk itu marilah kita sama-sama dengarkan tausiah dari Bapak Kiai Haji. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Waktu dan tempat kami bersyata. Persilakan Pak Ustaz. Seperti biasa Pak Ustaz, sudah paham. Berapa lama? Biasa satu jam, dua jam. Tanya jawab, 4 jam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita selawatan terlebih dahulu, selawat Jibril supaya menyegarkan jiwa kita. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Yuk sama-sama. Sallallahu. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala. Sallallahu alaihi. Ya Nabi salam. Ya Rasul salam. Ya Nabi salam. Ya Rasul salam. Ya Habib salam alaika. Salawatullah. Sama-sama. Sallallahu ala. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala. Sallallahu alaihi. Alhamdulillahi wahdah. Sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana wa habibina Muhammadin la nabiyya wa la rasula ba'dah wa ala alihi wa ashabihi. Rabbi syrah li sadri amin wa yassir li amri amin wahlul uqdatam min lisani amin yafqahu qawli amin ya rabbal alamin. Amma ba'du. Al-Mukarramun, orang tua kita semua yang hadir, pengurus Majlis Ahad Duha, orang tua saya Bapak Haji Ike Fathur Rahman yang saya muliakan, MC kita yang enggak asing lagi Pak Haji Tukimin, rekan-rekan ada Pak Tamin dari Kelapa Gading, ibu-ibu, orang tua saya semua yang pagi ini tampil insyaallah cantik-cantik ikhlas karena Allah. Amin. Pasca Ramadan wajahnya kelihatan bersinar semua. Inilah tampilan wajah-wajah ahli syurga. Moga-moga udah enggak marah-marah lagi. Masih? Enggak lah, ya. Kan sudah Ramadan, insya Allah. Bersyukur kepada Allah, juga berterima kasih pada pengurus Majlis Ahad Duha, Pak Haji, saya masih diberikan kesempatan bersilaturahim. Ya. Ramadan tahun ini 0% saya enggak ada diundang ceramah di Masjid Islamic Center, enggak apa-apa. Ya. Masih kebagian juga ceramah kuliah zuhur. Ternyata bukan jadwal saya, pas tanda tangan ih orang lain namanya. Rupanya mbadalin enggak apa-apa. Masih ada waktu ke depan kalau Allah masih ngasih umur panjang. Ya, itulah kehidupan. Roda berputar, watilkal ayyamunudawiduha bainan nas. Betul-betul. Ya, butuh penyegaran. Amin salap udah kelamaan di sini. 2013 itu tampil. Ya kan, ya khutbah Jumat, khutbah Id, ceramah Ramadan, kuliah subuh, macam-macam tuh. Jadi mungkin udah bosan. Bosan enggak? Bu, bosan enggak? Bapak-bapak bosan enggak? Insyaallah. Kalau sehati enggak ada bosannya, kita sama-sama ingin mendapatkan ridhonya Gusti Allah. Saya terima kasih bisa berjumpa orang-orang yang bertakwa, bisa berjumpa keluarga Ahad Duha. Alhamdulillah. Ini orang-orang baik semua Pak Haji, Bu Haji. Kata-kata Nabi, khairun nas man tola umruhu wa hasuna amalu. Kok enggak musim sini ya? Di jamaah saya itu kalau diangkat suara langsung nyamber tuh. Allah, kok cicing wae kumaha? Hah? Kenapa? Wah, bisa aja ya. Udah enggak usah mikir ketupat, udah selesai raya ketupatnya kemarin. Khairun nas man tola umru wa hasuna amalu. Kan enak kalau gayung bersambut aja kan? Ya, itu begitu, butuh kekompakan, Bu. Pemilu udah selesai, tinggal mulai kita kembali bersatu padu mengisi negeri agar jadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Karena dalam pandangan saya Bapak Ibu, sehebat apapun presidennya sampai malaikat sekalipun, kalau rakyatnya enggak akur enggak bakal maju tuh negara. Betul enggak? Iya kan? Sejelek apapun presidennya sampai iblis umpamanya, tapi kalau rakyatnya bersatu padu akur tentrem ayem mau membangun sama-sama maju tuh negara itu, benar benar. Apalagi Indonesia, alhamdulillah presidennya masih manusia, orang Indonesia, semuanya orang baik semua, alhamdulillah.
Maka siapapun nanti yang diketok palu Senin besok oleh MK, itulah sesungguhnya keputusan Gusti Allah. Kita tinggal alhamdulillah, yuk hidup menata kembali supaya maju. Amin. Allahumma ya Rabbal. Para jamaah yang saya muliakan, saya ceramah pagi ini diberi judul oleh Kang Haji Aib Sepullo itu, macam-macam rasa buah takwa. Betul enggak judulnya? Ya, macam-macam rasa buah takwa. Kata macam-macam berarti tidak satu macam, tidak juga dua macam, bisa tiga macam lebih. Namanya juga macam, jamak itu banyak, ya kan? Apanya yang macam-macam? Rasanya. Rasa apa rasa itu? Bu, rasa apa? Bapak-bapak, rasa itu apa? Iya, rasa itu apa? Asin. Nah, itu mah rupanya. Rasa itu apa? Rasa ya, rasa. Iya kan? Mau apa lagi artinya? Enggak ada. Rasa ya rasa. Rasa apa? Rasa buah. Buah apa buah? Hah? Buah itu apa? Ya Allah, bingung lagi. Bu, buah itu apa? Buah. Asin. Buah itu apa? Buah itu hasil dari pohon. Benar-benar? Ya kan? Buah mangga hasil dari pohon mangga. Buah kelapa dari pohon. Buah durian hasil dari pohon. Durian sawit. Tahu artinya? Hah? Pinter tuh ibu-ibu. Durian sawit, duda keren, sarang. Sarang duit katanya. Bisa aja ya. Buah apa? Buah takwa. Takwa apa? Seratus. Takwa itu imtisaru awamirillah wajtinabun nawahihi ini gini-ginian. Dulu mantan kori judulnya itu. Yo, waktu masih remaja juara satu tuh tingkat desa, pesertanya tiga, peserta nomor 001 gak nongol. Kenapa? Sakit gigi katanya. Saya nomor tiga. Tiga kali dipanggil, diskualifikasi, gak nongol. Peserta 002, gak muncul juga. Kemana? Sakit perut. Terakhir kan saja cuma tiga. Peserta 003, langsung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini cerita. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Itu lampu yang tadinya hijau langsung merah. Saya protes tuh. Pak Dewan Juri, mohon maaf. Kenapa langsung merah? Apa jawabannya? Anda peserta tunggal langsung juara satu. Alhamdulillah. Tuh. Ceramah juga begitu, Bu. Kalau nasibnya bagus sebentar, lumayan. Tapi kalau nasibnya lagi apes, tahun ini saya diuji keikhlasan Pak Jika. Tiap malam ceramah Ramadan, ada dua tempat gak dikasih amplop. Alhamdulillah. Ya Allah, selesai ceramah, berangkat kok gak ada yang nempel. Ya udah, orang kita gak pernah janjian. Betul-betul. Tuh, lagi apes begitu, tapi gak usah merasa sedih, merasa kecewa, merasa rugi. Kenapa? Ibadah pasti dapat pahala. Betul-betul.
asal niatnya lillahi ta'ala. Udah datang-datangnya langsung lapor sama tuan rumah, "Bu, iya mas, gak ada yang ngasih amplop." Bab kalau gak langsung lapor ditanya, tumben amplop yang dikasih-kasih kan begitu. Jadi biar gak salah paham, saya bilang ujian keikhlasan. Dua tempat tahun ini alhamdulillah ceramahnya gratis, tapi yakin pahala Allah. Alhamdulillah. Top hari ini ceramah Ahad juga, moga-moga enggak gratis lagi. Enggak, orang udah sering isi ya, enggak masa gratis. Paling juga lupa kadang-kadang. Balik ya. Macam-macam rasa buah takwa. Para jamaah yang saya muliakan, buah takwa yang merupakan hasil dari pohon puasa yang ditanam di kebun Ramadan. Ramadan kebunnya, puasa itu pohonnya, buahnya takwa namanya. Manakala itu buah takwa mateng pohon, masak pohon, enggak dikarbit. Ada masak di karbitin, iya kan? Iya kan masak di karbit tuh. Tapi kalau matang pohon, masak pohon, buah apapun pasti rasanya, ya Allah, durian matang pohon enak, pisang matang pohon enak, mangga matang pohon enak, kelapa matang pohon nggak enak kalau kelapa bosok, ya kan? Lalu seperti apa rasanya, Pak? Kok macam-macam? Iya, karena buat takwa rasanya enggak satu macam, tapi ada empat macam, makanya macam-macam. Ibarat permen. Bentar. Ini pagi-pagi sarapan lontong ada kerupuknya, nyangkut. Ini buat penceramah bukan? Hah? Iya ya. Sebentar ya, Bu. Ada yang ganjel di sini. Kurang pede saya ceramah itu. Sampai mana tadi? Hah? Matang pohon. Ada empat rasanya buah takwa. Kalau permen itu permen nano. Awas, rasa permen nano, bukan permen nona. Bukan, ya. Beda rasanya kan? Beda. Pak, rasanya apa saja? Pertama, buah takwa berasa ta. Apa? Rasa ta. Ta itu punya makna tawadhu. Tawadhu itu artinya rendah hati. Lawannya takabur, menyombongkan diri. Orang-orang yang puasa Ramadan penuh satu bulan namanya, ketika dilaksanakan dengan sebaik-baiknya, ikut ketentuan hukumnya, aturan mainnya, jauh dari yang membatalkan, merusak pahalanya, maka dipastikan pasca Ramadan buah takwanya tadi pertama akan bersikap tawadhu, rendah hati. Kayak rendah hati pejabat, rendah hati. Miskin, rendah hati. Pangkat tinggi, rendah hati. Siapapun kita yang puasanya optimal, puasanya maksimal, pohon puasanya melahirkan buat takwa, dipastikan semuanya akan bersikap tawadhu, rendah hati, apapun status sosialnya. Jadi
Jadi ustaz rendah hati, jadi kiai rendah hati, ustazah rendah hati, bu hajah rendah hati, kaya miskin rendah hati, semuanya. Jadi penguasa pun rendah hati, insya Allah. Tidak takabur, hilang takaburnya. Kalau masih ada orang yang puasa pasca Ramadan masih takabur, mohon maaf. Kalaupun itu berbuah, buahnya enggak matang pohon itu. Buahnya masih masih mentah, matangnya dipaksa. Buah matang dipaksa, asem. Benar-benar? Iya. Kalau masih ada yang sombong. Bapak Ibu sekalian, kalau ada tuh orang sombong apapun dalinya, itu orang yang tak tahu di. Betul-betul? Ayo, nyombongin apa kita? Hah? Nyombongin apa? Kaya! Emang kekayaan punya siapa? Pinter! Emang ilmu punya siapa? Punya jabatan! Jabatan punya siapa? Berkuasa! Kuasaan punya siapa? Punya Allah! Cantik! Emang kecantikan punya siapa? Ibu-ibu 17 tahun kelihatan imut-imut. 71 tahun kelihatan ngaku, ya kan? Bapak-bapak juga sama. 25 tahun, ya Allah, gagah perkasa kayak kulit kaca. Udah 85 tahun, itu kelihatan tuh. Saya aja mohon maaf, dulunya ganteng, sekarang. Aki-aki, bu, betul. Sewijak tahun nih umur. 15 Juni besok saya genap 60 tahun. Pensiun tuh, per 1 Juli besok. Maka dalam hati saya, moga-moga nih keturutan, nanti sebulan sekali saya pengen hadir juga, ikut jamaah sama-sama. Walaupun enggak tugas ya, jadi jamaah. Jamaah akadu, tuka pengennya sih begitu. Cuman kadang-kadang namanya ustadz kiai di Jakarta, dipakai orang dulu itu. Sabtu minggu ada aja kegiatan. Moga-moga nanti Allah kasih kesempatan, bulan sekali bisa hadir untuk sama-sama meningkatkan amal ibadah. Amin. Allahumma ya Rabbal, masuk silaturahim, Bu. Amin salab itu datang ke Jakarta 18 Agustus 1998, itu modalnya hanya silaturahim. Itu modalnya. Ya, alhamdulillah dari nol, dari enggak punya apa-apa sampai punya apa-apa. Dari enggak jadi apa-apa sampai jadi apa-apa. Jadi enggak ada apa, saya ada apa-apa, udah lengkap semua saya itu. Apapun ada. Tuh. Apa silaturahim modalnya. Karena ada dua minimal itu jaminannya. Man ahabba ayyub satolau fi rizki wa yunsalu fi athri fal yasilurahimahu. Kita begitu Nabi, siapa saja yang ingin digampangkan rizkinya, dibukakan pintu rizkinya, ditebelkan isi dom, dipenuhi isi rangselnya, dipenuhi isi tasnya, dipanjangkan umurnya, Nabi hanya menyampaikan satu pesan, fal yasil rahimahu, jaga hubungan silaturahim. Maka hadduha ini bagian dari silaturahim masal. Wah, kalau datang satu-satu Pak Haji Tukimin, susah kita, ya enggak? Ke rumah masing-masing susah. Lewat majelis ahaduka, alhamdulillah, tiap minggu kita ketemu, bisa betul-betul, bisa berbagi pesan, berbagi kesan, berbagi informasi. Masih betul-betul ini luar biasa itu. Maka saya berbangga bisa bergabung dengan majelis akaduka. Alhamdulillah, moga-moga Allah panjangkan umur kita semua. Amin. Sehat walafiat. Amin. Banyak rezekinya. Amin. Sehat badannya, istiqomah hidupnya, wafat husnul khotimah di akhirnya. Amin. Allahumma ya Rabbal alamin. Ini rasa buah takwa yang pertama. Tak tawadu, rendah hati. Kalau ada orang takabur, orang enggak tahu diri,
karena semua yang ada pada kita bukanlah milik kita tapi miliknya Gusti. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Pada kemana suaranya? Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Salatullah. Tawassalna wabil hadi wa kulli mujahbi ahlil badri ya Allah bi ahlil ya salatullah ala Taha salatullah ala Yasin ala Yasin. Bapak Ibu, ini sebenarnya terapi kesehatan. Kenapa? Ketika suara itu keluar dengan lepas, ikhlas, maka saraf-saraf menjadi bebas. Peredaran darah menjadi lancar. Ini kata ahli kesehatan begitu. Jadi jangan diem. Ya, baca Quran, terapi kesehatan, solawatan, terapi kesehatan, nyanyi, terapi kesehatan. Saya kalau naik kendaraan gak pernah diem tuh. Kadang-kadang solawatan, kadang-kadang baca zikir, tasbih, kadang-kadang nyanyi. Dalam aku berkelana, tiada yang tahu. Oh, pokoknya yang penting gak diem itu. Kemana aku pergi, tiada yang. Apa yang ku cari, gunung tinggi, lautan ku seberangi, aku tak. Nah, itu saya begitu, ya. Pokoknya nyanyi, solawatan, itu terapi kesehatan. Alhamdulillah, 60 tahun usia, amin. Salam haji ke sehat walafiat, nggak pernah sakit, nggak ada pantangan apapun dimakan. Yang penting halal. Sate kambing oke, okay. Sop kambing oke, okay. Duren, pecel lele, pecel ayam oke, okay, kabeh. Alhamdulillah itu. Kenapa? Terapinya terus. Nah, orang kebanyakan mohon maaf jalan kaki tiap hari, mulutnya mindel mawon. Mulut kok diem aja. Lo yang gak gerak sarapnya. Sarapnya gak gerak gitu. Kadang ada keseimbangan. Jangan pelit nih lisannya itu, ya. Kita tuh assalamualaikum. Pak Haji dari mana? Bu Haji sih begitu. Wah, itu mau ketemu temen manyun-manyunan. Ya gimana cerita mau sehat kalau begitu? Betul-betul. Ini saya kasih tahu nih, ya, berbagi kesehatan. Insya Allah tuh itu amalan saya di mana-mana tak sapa. Karena saya punya ibu begitu. Ibu saya itu orang kampung bilang gambreng. Bahasa kitanya ramah itu. Rumah saya itu di sini, ini kali, ono jalan. Orang lewat tuh, mana? Itu ibu saya. Allah, gambreng banget. Saya mau ya itu. Sehat terus alhamdulillah itu. Ya pas sakit mau meninggal dunia itu sakit 3 hari. Ya. Ya sehat terus. Saya tiru. Oh, ini rumus tasanya. Ternyata benar, Bu. Ini suara yang keluar itu
termasuk bagian dari memperlancar peredaran darah, saraf-saraf kita itu. Makanya kan ada lagunya kan, saraf tegang karena berpikir sehari-hari, iya kan? Ada lagunya itu. Santai, santai, yuk kita santai agar saraf tidak. Ya enggak usah terusin ya enggak. Ceramahnya orang tua begini aja udah. Ini biar para sehat, amin. Allahumma ya Rabbal, sehat tuh mahal. Mahal apa murah? Ya Allah Rabbi, saya punya teman, mohon maaf, masih muda, ustadz atau kiai, jadi organisasi satu produk, langsung kaya, beli rumah, beli mobil, beli tanah, selesai enggak jadi ketua, sakit-sakitan, enaknya di mana? Amin salap tahun 2000 udah mimpin DMI Pak Ji. 24 tahun nih ketua DMI sampai kecamatan sekarang enggak pernah kaya. Kenapa? Organisasinya tempat pengabdian, bukan tempat cari uang. Alhamdulillah, miskin sehat. Pilih mana? Miskin sehat, kaya sakit. Hah? Pasti kaya sehat. Yang kedua, ntar dulu, udah kelamaan jangan-jangan. Hah? Baru satu. Sembilan lagi. Ya. Rasa buah takwa yang kedua, itu berasa kof. Apa? Kof. Kof itu punya makna kona'ah. Ko, tahu kona'ah. Itu Pak tukang jual pecel, itu mah ibu kona'ah, itu mah. Kona'ah itu sifat mulia. Artinya menerima pemberian Allah apa adanya. Orang yang punya sifat kona'ah dipastikan selalu berucap alhamdulillah dikasih banyak, alhamdulillah dikasih sedikit, dikasih satu, tidak dikasih. Ini orang kona'ah tuh begitu Bu. Ya saya kan tadi enggak dapat, alhamdulillah aja udah. Iya kan? Saya dari dulu punya prinsip Allah tahu kebutuhan setiap hambanya. Cuman kitanya mohon maaf tidak qanaah tapi serah tomak serakah tuh. Ini penyakit bangsa kita itu sekarang belakangan muncul manusia-manusia serakah, kurang baik. Kurang saja udah punya satu pengen punya, sudah punya dua pengen punya, sudah punya tiga pengen punya, sudah punya empat, sudah punya sepeda pengen punya, sudah punya motor pengen punya, sudah punya mobil pengen punya, udah punya rumah pengen punya. Ya Allah, pesawat jauh bener lompatnya. Saya tanya, Anda gak orang yang begitu? Semuanya pengen dikuasai. Bu, boleh gak orang kaya? Boleh gak orang pintar? Boleh gak orang berkuasa? Boleh enggak kita punya jabatan? Boleh, asal tidak nabrak rambu-rambu hukum agama dan hukum negara. Betul-betul? Jadi ada serakah, ada berkah. Kalau serakah itu memaksakan kehendak menguasai sesuatu dengan nabrak aturan,
Tapi kalau berkah mendapatkan sesuatu dengan pakai aturan, tambah kebaikan, tambah kebaikan, tambah kebaikan, tambah tua, tambah berkah tuh, tambah tua, tambah rajin ibadah tuh, berkah itu. Bu, pilih mana? Qanaah apa serakah? Qanaah. Sudah qanaah apa belum? Ah, bagi yang masih punya suami datang dapat duit banyak, alhamdulillah. Suami datang bawa duit kurang banyak, alhamdulillah. Suami datang dapat duit sedikit, suami pulang gak dapat duit. Betul gak? Orang kalau pandai bersyukur, meskipun sedikit itu pasti alhamdulillah itu. Orang qanaah itu adem, tenang, aman, nyaman. Coba kalau kurang saja, ya Allah, enggak ada alhamdulillahnya itu. Kadang-kadang ada tuh wanita kurang bersyukur, tapi bukan orang sini, itu orang sana, wanita sana itu. Itu suaminya ngasih duit kurang aja, cuman segini, ada yang begitu itu. Di sini insya Allah enggak ada. Bu, kalau orang punya sifat yang begitu, enggak pernah tenang, kurang terus itu. Kapan cukup jantar kalau dibuntel pakai kain putih itu, betul-betul. Ayo, ya. Nih besok, kalau umat Islam yang puasa semuanya berkualitas, lahir buat takwa, matang pohon, masak pohon, punya sifat qanaah, rasa khauf tadi qanaah, maka apapun keputusan majelis Mahkamah Konstitusi MK itu, pasti semuanya nerima dengan legowo. Apapun keputusannya, berapa qanaah? Qanaah. Kita udah berjuang, kita udah berikhtiar, udah berdoa, udah protes segala macam apa. Ini kan lagi pada banding nih, ya kan? Dah, apapun nanti keputusannya, itulah yang terbaik. Berhusnudzon kepada Allah, berbaik sangka kepada Allah, insya Allah damailah hati kita. Amin. Allahumma ya Rabbal. Dah, buat takwa pertama rasa ta artinya tawadu artinya rendah hati. Awas jangan rendah diri, rendah itu hina ya. Rendah hati, tidak takabur itu menyombongkan diri. Sombong itu kata Nabi adalah ghamtun nas. Tahu ghamtun nas? Meremehkan orang, mengecilkan orang, merasa paling, orang sudah pang paling lah, ya kan? Merasa paling hebat, merasa paling kuat, merasa paling terhormat, merasa sok pejabat, merasa paling macam-macam itu. Gak boleh. Bu, boleh kita kaya, tapi bukan berarti kita diperbolehkan untuk merendahkan orang miskin. Boleh kita pintar, dan bukan berarti kita dibolehkan untuk merendahkan orang yang bodoh. Bukankah Quran telah membimbing pada kita? Ya ayyuhalladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asaa an yakunu khairan minhum salli wa sallim daiman. Salli wa sallim daiman wal ali wal bimang qadwah
wal ali wal ashabi man qad wahada. Ini belum familiar ini selawat ini, enggak usah diterusin ya. Kata Allah, ya ayyuhalladzina amanu, hai sekalian orang-orang yang beriman, la yashur qaumun min qaumin, janganlah sekelompok orang merendahkan kelompok yang lain. Enggak boleh itu. Janganlah segolongan orang menghina golongan orang yang lain. Kenapa? Asa ayyakunu khairum minhum, kata Allah, boleh jadi kelompok yang direndahkan lebih baik nasibnya daripada kelompok yang merendahkan. Karena boleh jadi golongan yang dihina lebih hebat nasibnya daripada yang menghina. Betul-betul? Pasca reformasi, ya Allah, kalau dulu tuh presiden kita orang-orang yang luar biasa semua. Bung Karno orang hebat, Pak Harto orang hebat, Pak Habibie orang hebat, Gus Dur orang hebat, Mbak Mega orang hebat, Pak SBY orang hebat. Belakangan dari Solo itu. Ayo, ijazah sampai sekarang belum beres. Tapi hebat luar biasa, dua periode itu. Orang kampung, wajan deso. Mau bilang apa? Allah ngangkat derajatnya. Betul-betul? Dihina habis-habisan. Difitnah habis-habisan. Tapi lagi-lagi ternyata lebih hebat dari orang yang menghina itu. Ada bapak reformasi, profesor, doktor. Gak jadi apa-apa, Pak Haji. Kenapa? Merasa paling hebat. Merasa paling berjasa. Allah gak mengendaki. Ya udah jadi apa-apa. Mau bilang apa? Itu hebatnya lagi. Gak hanya beliau. Mantunya wali kota. Anaknya wali kota. Baru 2 tahun. Dicalonkan wakil presiden. Mau bilang apa? Ayo mau bilang apa? Ini makanya jangan pernah kita merendahkan orang lain. Kuda lari dapat diburu. Nasib orang gak ada yang tahu. Kata Nabi dalam hadisnya, man tawadhu'a lillah rafa'ahu Allah, wa man takabbara wadhu'ahu Allah. Man tawadhu'a lillah, siapa saja umat Nabi yang rendah hati karena Allah, bukan karena yang lain. Bukan sopan biar nanti, enggak pakai begitu, karena Allah sopannya. Ya. Karena ada orang sopan biar dapat jabatan, biar dapat pujian. Enggak. Man tawadhu'a lillah, tawadhu'nya karena Allah, sopannya karena Allah, rendahnya karena Allah. Apa? Kata Nabi jamannya, rafa'ahullah, diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Enggak harus pintar, enggak harus kaya, enggak harus hebat. Kalau tawadhu' karena Allah, ini jaminannya, rafa'ahullah, diangkat derajatnya oleh Allah. Amin salap, pintar juga enggak. Ganteng enggak. Kaya enggak, hebat enggak, alhamdulillah tuh orang kampung di Jakarta bisa makan, alhamdulillah. Kenapa enggak? Sebaliknya, waman takabbaro, siapapun yang takabur, kata baginda Nabi, wadu'ahullah, direndahkan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Banyak contohnya, hai Bapak Ibu. Fir'aun sombong, hancur. Allah rendahkan derajatnya. Korun kaya sombong, hancur. Siapapun yang takabur, tinggal tunggu waktu kehancurannya. Paham? 2 aja ya, waktunya habis. Rasa pertama, rasa tak tawadhu, rendah hati, tidak takabur. Yang kedua, rasa kof, kona'ah, menerima apapun apa adanya, bukan ada apanya. Insyaallah, kalau kita bisa tawadhu, bisa kona'ah, nikmat hidupnya. Amin. Allahumma ya rabbal alamin. Demikian. Doa. Apa tanya jawab? Silakan Pak Haji. Jangan pulang dulu Pak, ada aja. Demikian tadi penjelasan atau tausiah dari Bapak Ustadz yang panjang lebar telah kita dengarkan bersama-sama. Selanjutnya kita akan mendengarkan tausiah
oleh Ustaz A.F. Saifullah dengan tema puasa Syawal dan manfaat silaturahmi dan alal bihalal. Waktu dan tempat kami persilahkan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Biasa alal bihalal kayak tahun kemarin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم اجمعين اما بعد المقربون para alim ulama para asatiz khususnya guru kita yang barusan menyampaikan tausiahnya Al-Mukarram Dr. Andas Kiai Haji Mirta Amin Salab MSI, semoga Allah panjangkan umur beliau, sehatkan, jauhkan bala musibah dan istiqomah dalam ibadah, dalam dakwah. Amin ya rabbal alamin. Beda ya? Cik. Sama aja. Cik. Dan tentunya para pengurus Ahaduha dalam hal ini ketuanya Bapak Haji Ike beserta dan para jamaah ibu-ibu semua serta bapak-bapak yang semoga semua dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur dengan sama-sama membaca alhamdulillahirabbil alamin. Kita bersyukur karena tentunya kita ada berada di sini semua adalah atas iradah inayah Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur karena memang bersyukur itu diperintah oleh Allah. Kata Allah, "Fazkuruni azkurukum washkuruli wala takfurun." Kita bersyukur karena dengan bersyukur Allah punya janji Allah akan tambahkan nikmat kepada kita. Apa dalilnya? La ing syakartum la azidannakum. Jadi orang bersyukur itu insyaallah mendapatkan berbagai macam keberuntungan dalam hal ini pahala dan bertambahnya nikmat. Dan yang paling penting lagi orang bersyukur itu adalah insyaallah hatinya bahagia. Ya Bu. Iya. Orang yang enggak bahagia itu orang yang ngeluh. Ya. Maka Ibu-ibu kalau pengen hidup bahagia itu gampang sebenarnya. Senantiasa kita bersyukur kepada Allah. Di situ kita akan merasakan nikmatnya hidup ini. Ya, maka untuk itu kita disuruh oleh Allah memperbanyak syukur dalam setiap keadaan, dalam setiap kegiatan. Habis makan kita disuruh bersyukur, ya kan? Baca apa doanya? Alhamdulillahillazi ahyana. Salah ya? At'amana. Habis buang air juga kita disuruh bersyukur. Dari kamar mandi kan? Apa doanya? Alhamdulillahilladzi. Ketahuan nih. Lupa doanya. Alhamdulillahilladzi azhaba anil adza wa afani. Itu kan kalimat-kalimat syukur semua. Habis tidur pun kita diingatkan agar bersyukur kepada Allah dengan baca doa apa? Alhamdulillahilladzi
ahyana ba'da ma'amatana wa ilaihin. Subhanallah. Jadi luar biasa. Maka ibu semua yang ingin bahagia hidupnya, syukur dan bersyukur. Orang syukur insyaallah bahagia. Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang bersyukur. Amin ya rabbal alamin. Jamaah rahimakumullah, selanjutnya mari kita bersalawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Semoga salawat yang kita baca menjadikan wasilah kita dikenal dan dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan yang penting lagi tentunya menjadi kepantasan buat kita di mana kita berhak mendapatkan syafaat uzma daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Para jamaah rahimahullah, saya diberi kesempatan dalam kajian perdana ini, pertama diberi kesempatan atas sama pengurus dalam hal ini memberikan sambutan. Yang kedua, pengurus Ahadot itu minta saya untuk mengisi materi. Jadi berkali-kali saya bilang jangan saya. Saya kan orang pengurus, masa saya disuruh ngasih materi. Ya, dari sebelum Ramadan saya tolak terus. Tapi Pak Ike rupanya penasaran ya. Pak Ike bisa ngomong enggak depan jamaah gitu kira-kira. Jadi saya hari ini dua. Pertama atas nama pengurus JIC ya, karena ini adalah masih momentum Lebaran ya, bahwa kita dalam suasana Idul Fitri. Karena itu saya mengucapkan minal aidin wal faizin wal maqbulin. Taqabbalallahu minna minkum taqabbal ya karim. Selamat hari raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Ya. Bu, mohon maaf lahir baik sebagai pribadi, juga saya mewakili lembaga JIC ya, dari pimpinan serta staf yang lain, mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Maafin ya, Bu. Ya, terima kasih. Baik. Selanjutnya saya sebagai pengurus menyampaikan banyak terima kasih kepada Haji Ike, terutama sebagai ketua Ahaduha, dan tentunya kepada ibu-ibu sebagai jemaah, juga bapak-bapak yang selama ini sudah menunjukkan loyalitasnya, kesetiaannya, keistiqomahannya di JIC ini. Di mana ibu setiap hari Ahad datang ya, Bu ya. Ini luar biasa. Bu, masjid ini kalau enggak ada ibu datang ke sini kira-kira ramai enggak? Ya, sepi. Maka ibu itu dibutuhkan. Maka oleh karena itu kami atas nama pengurus sangat mengucapkan banyak terima kasih. Dengan begitu masjid ini menjadi ramai. Ya, Bu ya. Terima kasih loh, enggak apa-apa kan? Ya. Harapan saya mudah-mudahan semua yang ibu yang kita lakukan di sini ini semua menjadi amal soleh yang kelak akan kita temukan ya, apanya, balasannya, pahalanya. Ya, Bu ya. Lah ya. Karena ibu-ibu ke sini kalau nyari duit, nyari sembako enggak ada. Benar enggak? Harapan kita hanya satu, ridho Allah. Harapan kita datang ke sini mudah-mudahan ini menjadi amal soleh yang mendatangkan ridho Allah. Iya, ibu-ibu kalau ke sini maaf mau ketemu Kiai Amin itu jarang beliau ke sini. Baru sekarang dia saya undang lagi karena jemaahnya, penceramahnya banyak yang minta gantian. Kebetulan beliau ada waktu saya undang. Jadi kalau mau ketemu beliau jarang. Ketemu saya juga, saya jarang-jarang ke sini. Ya kan? Ini baru perdana aja saya datang nih. Maka yang kita harus luruskan niat kita adalah dari rumah itu apa? Untuk mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Kalau itu yang kita cari, yang kita tuju, insyaallah ibu enggak kecewa. Ya, Bu ya. Insyaallah enggak kecewa. Maka itu niatkan dari awal, dari rumah. Sebelum kita melangkah, bahwa saya datang ke Islamik murni semata-mata untuk mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Ya, Bu ya. Dengan begitu insyaallah apa yang kita lakukan di sini
itulah yang akan kita temukan di akhirat nanti. Enggak ada yang disia-siakan oleh Allah. Innallaha la yudhi'u ajral mu'minin. Allah enggak akan menyia-nyiakan pahala orang-orang yang beriman. Semua ada balasannya. Ibu datang ke sini, ketemu satu sama lain bersalaman, itu akan ada balasannya. Ya. Ibu tadi duduk di sini udah infak belum? Hah? Udah. Infak dulu ya, Bu, yang belum. Itu nanti akan ketemu di akhirat. Ya. Dan itu sesungguhnya, Pak, harta kita itu yang itu yang kita infakkan itu. Yang ibu sekarang punya di rumah, ada yang di bank, tanah luas hektaran, ada yang di apa? Ada yang di Karawang, ada yang di Bogor. Ibu-ibu katanya tanya luas-luas ya. Itu mah belum tentu jadi milik kita. Jadi yang menjadi milik kita yang mana? Yang kita infakkan dari kemarin sampai hari ini, itu yang sudah pasti akan kita temukan. Termasuk duduknya kita di sini dan ilmu-ilmu yang kita amalkan selama ini, itulah yang akan kita temukan di akhirat nanti. Maka itu harapan saya, atau saya ingatkan, lakukan semua ikhlas karena Allah. Ya, datang ke sini semata-mata karena Allah. Harapannya ingin mendapat ridho Allah. Gitu, Bu, ya. Karena tadi saya bilang, saya sebagai pengurus enggak bisa memberi apa-apa kecuali tadi ucapan terima kasih. Ya, Bu, ya. Selanjutnya tentu saja kami juga minta maaf. Karena tentu saja tempat ini, Bu, masih sementara sebetulnya. Kita lagi memperjuangkan agar masjid di sana itu segera dibangun. Tetapi memang ya, orang bangun masjid itu enggak gampang, Bu. Hanya yang punya iman yang bisa bangun masjid. Apalagi membangun maksud saya. Datang ke masjid aja kalau imannya kurang, kata orang Sunda, ogah. Sehingga berat. Orang kalau imannya lemah, apalagi enggak ada imannya, enggak bakal datang ke masjid. Gitu? Apalagi bangun masjid yang berat, perlu biaya itu. Maka kita doakan, Bu, mudah-mudahan besok ada gubernur atau presiden yang bagus, yang soleh. Mudah-mudahan kita minta biar segera bangun masjid ini. Amin, Wong. Ya, Bu, ya. Maka kita harus berjuang nih. Mudah-mudahan Allah pilihkan gubernur DKI Jakarta dan presidennya sekaligus, yang punya imannya yang kokoh, yang mantap, yang punya kepedulian untuk bisa membangun masjid JIC. Amin. Ini doa nih, Bu. Kita sedang berjuang kan. Boleh enggak? Harus. Nah iya, ibu doa aja enggak mau, apalagi kayak orang-orang turun ke lapangan. Sekarang, Bu, banyak saudara kita yang membutuhkan bantuan, baik doa, materi, support loh intinya. Mereka berjuang untuk apa? Untuk kebaikan negara ini. Karena kata orang, Bu, negara ini dalam kondisi yang tidak baik-baik saja. Percaya enggak, Ibu? Iya. Sekarang, Bu, bukan saya ngejelekin rezim sekarang ya. Memang kenyataan seperti itu. Subhanallah, ya. Kita prihatin dan khawatir kalau-kalau ya chaos. Karena sekarang lagi ada pertarungan antara hak dan batil. Maka Ibu harus ngambil bagian. Apa bagian kita? Minimal doa. Gitu, Bu. Maka tadi saya diingatkan oleh Haji Ike, doa. Nah, oke, Bu, ya. Nanti doa terakhir. Baik, selanjutnya biar saya juga dapat pahala tausiah. Ibu-ibu, bahwa Allah Subhanahu wa taala menginginkan kita nanti saat pulang ke rahmatullah, pertama, kita suci dari dosa. Maka kemarin kita puasa selama sebulan. Mudah-mudahan benar-benar puasa yang kemarin itu sesuai dengan janji Rasulullah, man shoma ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Ini janji Allah lewat Rasulullah. Maka kita pengen ketemu Ramadan, dan alhamdulillah kemarin sudah kita ketemu dan bisa puasa selama sebulan. Kita berharap mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Sehingga mudah-mudahan yang sekarang duduk ini, semua ini laksana bayi yang tidak ada dosanya. Amin. Ya, Bu, ya. Kenapa? Karena kita sudah berusaha kemarin melaksanakan puasa dengan dasar iman dan penuh harap mendapat ridho Allah Subhanahu wa taala.
Mudah-mudahan puasa kita diterima oleh Allah dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Yang kedua, singkat saja, Allah ingin agar saat pulang ke rahmatullah nanti, selain kita bersih dari dosa, banyak bawa bekal. Ya Bu, apa? Banyak bawa bekal. Untuk itu di Ramadan juga kemarin, Haji Iko tuh, beliau dapat pahala sama dengan orang yang berusia 83 tahun lebih. Beliau dapat pahala itikaf, pahala Lailatul Qadar. Ya Bu ya, insyaallah. Lah ya. Jadi Allah janjikan di Ramadan ada satu amalan di malam itu yang apabila kita mendapatkan Lailatul Qadar, itu pahalanya itu lebih baik daripada 1000 bulan atau sama dengan kita beramal kurang lebih 83 tahun lebih. Tuh. Itu Allah inginkan agar kita meraih pahala sebesar itu. Ya Bu ya. Mudah-mudahan kita dapat juga tuh. Amin. Lah ya, kita kan sudah kemarin puasa juga, itikaf juga di sini. Kita berharap, jangan sampai kita kehilangan harapan. Udah capek-capek, enggak berharap juga lagi. Ya Bu ya. Ya, berharap boleh. Memang kalau ngandelin amal, payah Bu. Amal kita naib. Betul enggak? Lah ya. Belum lagi kita mah kadang-kadang amal kita dihapus oleh kelakuan kita sendiri. Apa yang ngampusan amal Bu? Ngomongin orang, cari-cari aib orang, itu amal-amal, perbuatan-perbuatan yang menghapuskan amal-amal kita. Maka pesan saya, selain tadi berharap, jangan kita hapuskan pahala yang besar tadi dan kebersihan jiwa tadi dengan amalan-amalan yang bisa merusak, yang bisa menghilangkan pahala. Dalam syahadat ayat Allah berfirman, wala takunu kallati naqadat ghazlaha mim ba'di quwwatin angkasa. Nih ibu-ibu nih, ini diibaratkan ayat tadi adalah seorang ibu-ibu nenek-nenek yang sudah menenun, tapi dia tenunannya rusak, dia rusak kembali. Bu, kira-kira orang seperti itu gimana? Tentu rugi. Dia menenun tapi kemudian dia rusak kembali tenunannya. Sia-sia enggak tuh? Sia-sia. Artinya apa? Amal-amal yang kita lakukan selama ini jangan kita rusak dengan kebiasaan-kebiasaan buruk kita. Apa tadi? Ghibah. Ya toh? Ngomongin orang. Bisik-bisik tetangga yang tidak baik. Ya. Iya, kan suka ada bisik-bisik tetangga. Nauzubillah min zalik. Mohon maaf nih, nyamuknya senang sama saya kali. Sakit banget ini. Banyak nyamuk di sini ya. Tapi hebat di sini Pak Ike, enggak ngaruh. Dia itikaf sebulan ya, Pak. Walaupun nyamuknya banyak, bertahan di sini. Makanya yang senang di sini itu pahalanya beda, Bu, dengan kita senang di Masjid Al-Hamra enggak ada nyamuk di sana. Ber-AC pula. Di sana mah enak. Enggak ada nyamuk. Tapi pahalanya beda kalau duduk di sini. Di sini tantangannya lebih besar. Tempat wudu jauh, ya enggak? Iya. Di tempat-tempat lain tempat wudu tinggal nengok ke bawah udah ada. Ya. Maka yang datang ke sini tuh orang-orang super semua nih. Ya Bu ya. Super apa? Insyaallah imannya super. Kuat. Ya kan? Di sini banyak nyamuk, kadang-kadang panas, kadang-kadang gelap. Bukan ngejelekin nih. Ya ini kondisinya seperti ini memang. Inilah ujian buat orang-orang yang ibadah di JIC. Baik, Bapak rahimakumullah. Jadi apa tadi? Pesannya jangan sampai kita merusak amal-amal yang telah kita lakukan selama sebulan tadi yang kita kumpulin pahala tadi, pahala puasa, pahala baca Quran, pahala sedekah, pahala itikaf, pahala apa lagi? Pahala baca zikir-zikir yang lain. Ya, semua itu kan kita kumpulin tuh. Termasuk tadi pahala qiyamul lail, apa namanya? Lailatul Qadar. Itu sudah ada catatannya. Nah, itu semua jangan kita rusak. Jangan kita hapus dengan apa? Dengan amal, dengan perbuatan-perbuatan yang tidak baik. Apa itu? Di antaranya adalah al-istighol, ya, bi'uyubin nas. Di antara amalan-amalan yang merusak perbuatan-perbuatan yang bisa merusak amal soleh kita, amal ibadah kita adalah al-istighol bi'uyubin nas. Itu suka mencari-cari
kesalahan atau aib orang lain. Nauzubillahi min zalik. Jangan, Bu. Itu adalah perbuatan yang Allah haramkan. Ya tak? Kata Allah, wala yaghtab ba'dukum ba'da. Ya kan? Jangan sampai kita menggibah satu sama lain. Kecuali kalau ada kepentingan untuk hukum. Tadi kata Ki Amin, kalau misalnya ada penguasa atau siapapun, ya, diperlukan data-data bahwa orang ini memang jahat untuk kepentingan hukum, kepentingan pengadilan, dibolehkan dibuka keburukannya. Tapi kalau tujuan kita, apalagi orang soleh, ada ulama yang dulunya mungkin, maaf, ya, latar belakang kurang bagus, kemudian dia bertobat, jadi orang soleh, itu enggak boleh kita cari-cari lagi, ceritakan-ceritakan keburukannya. Kenapa? Karena dia sudah menjadi orang yang bertobat kepada Allah. Baik, Bapak Ibu rahimahullah. Selanjutnya, saya ingin menyampaikan terkait untuk bekal kita yang harus kita tambah lagi adalah dalam hal ini dengan berpuasa Syawal. Bu, udah pada puasa Syawal? Belum? Udah, alhamdulillah. Buat yang belum, maaf, karena ada yang belum, bahkan ada yang gak mau. Ibu-ibu, kita yakini, kita imani hadis Rasulullah, man soma Ramadana summa atau sittan kana kasyami dahri. Kata Rasulullah, barang siapa yang puasa Ramadan kemudian dia ikuti puasa Syawal selama 6 hari yang berjumlah 6 hari, ya kan, itu pahalanya sama dengan kita puasa setahun. Jadi ini luar biasa ya, Allah itu menginginkan agar kita nanti saat wafat, saat meninggal dapat pahala begitu banyak. Maka Allah tuh kasih tahu amal-amalan yang bisa mendatangkan pahala besar. Di antaranya adalah puasa Syawal ini. Kalau zikir yang ringan pahalanya besar apa, Bu? Ringan di lisan tapi pahalanya besar. Apa kira-kira? Bertasbih. Kata Rasulullah, ya kan? Kalimatani khafifatani fil lisan, sakilatani fil mizan, habibatani lar rahman. Apa itu? Subhanallah walhamdulillah wa bihamdi. Ada amalan yang ringan di lisan, gampang maksudnya kan? Tapi pahalanya itu bisa beratkan timbangan-timbangan kebaikan kita dan bahkan akan mendatangkan cintanya Allah Subhanahu wa taala. Apa amalannya? Kalimat tasbih. Maka Allah perintahkan tasbih ini, ada perintah khusus. Wasabbihu hubukrotaw wa asila. Maka ibu, kita disunahkan kan pagi habis subuh tasbih 100, sore menjelang maghrib 100. Karena perintahnya tadi wasabbihu hubukroh wa asila, pagi dan petang. Maka itu harus menjadi kebiasaan kita. Pagi 100 minimal ya. Pagi minimal 100, sore minimal 100. Tentu lebih banyak lebih bagus. Itu perintahnya tadi, wasabbihu hubukratau wa asila. Para jamaah Allah, jadi Allah ini saking pengennya kita agar nanti saat mati banyak bekal yang kita bawa. Allah perintahkan semua amal-amal itu dengan janji-janji pahala yang besar, apalagi baca Quran. Bu, ibu tahu baca Quran pahalanya satu huruf berapa? 10. Man qara harfan min kitabillah falahu asru hasanat. Siapa yang baca satu huruf saja dari Quran, baginya mendapatkan berapa? 10 kebaikan. Bu, kalau hadis ini ada tempat di hati kita, yakin dengan benar bahwa hadis ini betul-betul benar adanya, inilah yang memotivasi saya senang baca Quran. Tapi kalau hadis ini enggak ada tempat di hati kita, bahkan kita enggak tahu, apalagi enggak mengimani, apa iya satu huruf katakan tadi kata Allah 10, maka dia enggak akan pernah baca Quran. Maka pesan saya, imani hadis tadi, man qara harfan min kitabillah falahu asru hasanat. Agar ibu dimanapun ketika ada waktu luang, bahkan kita berusaha menyempatkan ya untuk senantiasa ketemu Quran dari mulai malam bangun sampai nanti terus kita bersama Quran. Kenapa? Ada jaminan Rasulullah, man ya ikra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabih. Ini perintah Rasulullah, tentu saja perintah Allah juga.
Ya, nyamuknya banyak. Oh, ya mungkin supaya suruh segera berhenti kayaknya. Sebentar ya. Jadi kata Rasulullah, bacalah olehmu Quran ini. Kenapa? Karena ada jaminan Quran ini kelak akan menjadi syafaat penolong. Buat siapa? Li ashabih. Buat orang yang waktu di dunianya bersahabat dengan Quran. Bu, maka tunjukkan persahabatan ibu dengan cara apa? Sebanyak sesering mungkin megang Quran ini. Kalau hafal gampang, enggak perlu baca Quran, enggak perlu pegang. Di mana saja kita bisa baca Quran. Ini hafal semua insyaallah ya. Bagi saya yang enggak hafal, saya berusaha ya saya pegang aja lah. Karena lebih baik ya mata juga beribadah kan dengan kita lihat Quran itu. Yakini hadis tadi supaya semangat ibu baca Quran. Kenapa? Karena kita bakal mati. Dan itu perlu disiapkan dari sekarang. Bu, kita bakal, saya tanya, apa yang sudah ibu siapkan buat mati ini? Kain kapan? Boleh. Ya. Amal ibadah, bagus. Ada yang harus kita istimewakan diantaranya Quran ini. Karena Quran ini ada jaminan Rasulullah tadi, dia bakal jadi penolong buat siapa? Buat orang-orang yang waktu di dunianya dia bersahabat dengan Quran. Bahasanya bersahabat, Bu. Artinya orang yang memang dia betul-betul dia mencintai dan terus banyak pertemuannya dengan Quran. Bukan sekedar baca. Kalau baca, orang munafik juga baca. Tapi dia enggak bersahabat dengan Quran. Orang munafik baca Quran juga, Pak. Bu, dalam surat An-Nisa, innal munafikina yukhadi'unallaha wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila sholati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yazkurunallaha illa qalila. Di situ zikir ya termasuk sholat, termasuk baca Quran, tapi sedikit. Ya kan? Jadi mungkin baca Quran, tapi baca Qurannya asal-asalan. Mungkin sholat, tapi dalam sholatnya tidak ada Allah di dalam hatinya. Sehingga nyaris dia jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Maka kita diajarkan jangan sampai termasuk tergolong orang munafik. Allah perintahkan ya ayyuhalladzina amanu zkurullaha dzikran katsira. Wahai orang-orang yang beriman, berzikirlah yang banyak. Jangan asal, apalagi sedikit. Ya, maka Bu minimal sunahnya kita ini kalau lewat hadis itu khatam Quran minimal sebulan sekali, sunahnya itu. Ya toh? Kalau Nabi katanya setiap sehari. Ya toh? Sahabat-sahabat ada yang 3 kali khatam Quran, ya kan? Konon dulu Imam Syafi'i di Ramadan katanya itu berapa? 60 kali khatam Quran. Bagaimana tuh baca Qurannya? Begitu rupa kan? Berarti apa? Pertemuan dengan Qurannya begitu sering. Bukan maaf, kita maaf habis baca habis salat baca Quran 2 halaman. Nanti habis salat 2 halaman lagi, dicicil. Boleh juga begitu, sejuz. Sehari sejuz. Ya, Bapak Ibu Allah. Jadi tadi saya ingatkan kembali, Allah ingin agar nanti saat kita wafat dapat pahala yang banyak. Di antara amalannya adalah puasa Syawal. Maka bagi yang belum, niatkan. Adapun teknisnya boleh dicicil, maksudnya enggak sekaligus 6 hari. Ada yang membolehkan seperti itu. Ya karena ibu mungkin banyak undangan halal bihalal, makan hari ini ada makan siang enggak? Nah, bagi yang puasa tahan dulu. Atau batal boleh teh besok dilanjutkan puasanya. Udah Pak Haji ya? Udah kebanyakan ngomongnya. Jadi intinya saya ingin mengajak kita semua untuk terus satu menjaga kualitas ibadah kita dan menjaga diri kita dari hal-hal yang bisa merusak ibadah kita. Yang kedua, terus kita meningkatkan ibadah. Kenapa? Karena kita bakal mati, kita ingin agar saat kematian kita sudah betul-betul siap dengan banyak amal yang kita bawa insya Allah. Di antaranya baca Quran, baca tasbih dan juga puasa-puasa. Di antaranya puasa Syawal bagi yang belum dan Ayyamul Bid atau puasa Senin atau bagus lagi puasa Daud. Dan tentu amal-amal yang lain. MC sudah berdiri, silakan. Terima kasih Pak Ustadz yang telah panjang lebar memberikan panjang, ya? Pencerahan kepada kita semua. Mudah-mudahan kita bisa mengamalkannya. Selanjutnya kami mohon kesediaan Bapak Ike Baturaman untuk memberi sambutan dan memberikan pengumuman kepada kita seluruh jemaah. Waktu dan tempat kami persilakan.
baca doa dulu atau doa dulu sebentar ya? Doa dulu sebentar. Oh begitu. Baik, Bapak Ibu Alhamdulillah, doa muhul ibadah, bahwa doa itu adalah sungsumnya ibadah. Doa silahul mu'minin, doa adalah senjatanya orang beriman. Untuk itu mari kita manfaatkan di akhir pertemuan ini dengan kita berdoa kepada Allah. Pertama kita mulai dengan kita berdoa dengan baca surat Al-Fatihah, karena Al-Fatihah itu bima quri'at laha, Fatihah itu menjadi doa dengan apa yang kita tuju. Untuk itu kita baca Fatihah yang pertama, kita mohon kepada Allah semoga Allah terima amal ibadah kita, Allah panjangkan umur kita, sehatkan badan kita, dan Allah kuatkan iman Islam kita, dan mudah-mudahan kelak wafat kita husnul khatimah. Ala hadzihi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pada selanjutnya untuk negara kita, bangsa kita, bahwa saat ini kita dalam kondisi prihatin, untuk itu kita mohon kepada Allah. Pertama, semoga dengan fatwa ini Allah jaga Indonesia ini dari berbagai perpecahan, dari berbagai kondisi-kondisi yang akan merusak dan yang membuat suasana tidak kondusif. Kita mohon kepada Allah, mudah-mudahan Allah pilihkan, Allah berikan kita pemimpin yang saleh, yang bisa menjadikan negara Indonesia baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Ya, kalau saya sebut Pak Anies, ya mudah-mudahan Allah jadikan beliau presiden, karena beliau saya, menurut saya beliau adalah orang soleh, insyaallah terbaik untuk sekarang ini, ya, dan orang-orang yang sedang berjuang menegakkan kebenaran, keadilan untuk kebaikan negara ini, mudah-mudahan diberikan kesabaran, kekuatan dan keselamatan, pertolongan dari Allah sehingga mereka selamat dan berhasil dari apa yang diperjuangkannya, sehingga membawa kebaikan, keberkahan untuk kita semua dunia akhirat. Ala hadzihi niyya bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana wa lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم يا غفار اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا يا الله لا تذيق قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما مباركا وتفرقنا من بعد هذا تفرقا حسنا معصوما. اللهم ول علينا خيرنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم ول علينا خيرنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم ول علينا خيرنا ولا تول علينا شرارنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين وأنت خير الفاتحين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم سلمنا والمسلمين وانصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين واهلك اليهود والكفرة والظالمين أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمجاهدين في فلسطين.
Allahumma ansuril Islam wal muslimin wal mujahidin fi Indonesia. Allahumma ansuril Islam wal muslimin wal mujahidin fi kulli makan. Allahumma ansurhum wa sallimhum. Allahumma ansurhum wa sallimhum. Allahumma ansurhum wa sallimhum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma yassir lana umurana wa asil maqasidana bil khair. Allahumma yassir wa ansil maqasidana akhina fillah Bapak Niswa Sudan wa mammahu minal mujahidina fi sabilillah. Allahumma yassir umurahum wa hasil maqasidahum. Allahumma yassir umurahum wa asil maqasidahum bil khair. Wasil maqasidahum bil khair. Innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ansur sultanana sultanal muslimin. Wansur wazara'ahu wa wakala'ahu wa sakirahu ila yawmiddin. Waktu bis salama wal afiyah. Wal baraka alayna wa ala al-hujjaj wal guzzat wal musafirin wal mukimin wal mujahidin. Fi barrika wa barika min ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma ij'alna wa ahlana wa auladana wa talamizana wa zurriyatana min ahli al-ilmi wal khair wa la taj'al wa iyyahum min ahli al-sharri wal dhair wa fiqna wa fiqhum bi ta'atika warzuqna birahum. Allahumma asrif anna min al-bala wal waba wal ghala wal fahsha wal dharra wal qat wal amrad wal fitan wal mihan wal adu wal harabi ma la yasrifuha ghayruk. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قبول إن شاء الله. Demikian kurang lebihnya mohon maaf. Ahlul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu sehat semua? Yang di belakang sehat? Yang situ sehat, Ibu? Alhamdulillah. Minal aidin wal faizin, paham lahir dan batin. Pada hari ini kita di samping tausiah ceramah Ahad Duha yang biasa kita laksanakan, hari ini adalah hari yang kita laksanakan juga, yaitu hari halal bihalal, ya Bu ya. Bagi ibu-ibu, bapak-bapak semua, ada yang kasih impak, ada yang mungkin gak sempat. Ini hari ini lupakan itu semua. Lupakan aja itu semua ya. Yang ngasih impak, ikhlaskan karena Allah. Yang karena gak sempat atau gak tahu, ikhlaskan karena Allah. Kok yang sama? Kita nanti habis acara pembagian door prize. Door prize itu artinya bagi yang beruntung ya. Beruntung dapat hadiah. Saya tidak tahu juga ini hadiahnya apa. Pokoknya ada hadiah lah ya. Mungkin kerudungan, mungkin mobil, mungkin apalah, enggak tahu ya. Mungkin umroh, kita enggak tahu karena yang mengaturnya ibu-ibu itu. Ya, mudah-mudahan ada yang umroh ya kali ya. Nah, jadi acaranya begini, sesudah ada pembagian door prize ya, kita bersalam-salaman semua, kemaaf-maafan, ikhlas mengikhlaskan, ya. Terus kalau salaman-salaman itu jangan seperti orang apa namanya laler tembok, jadi lihat orangnya, lihat benar ibu, mohon maaf saya ya, sama-sama. Oke, jadi lihat mukanya, matanya lihat, mukanya lihat ya. Ya nanti salam-salamannya
para pembina tadi Pak Aep, Pak Ustadz Wirta itu berdiri. Nah, nanti dimurai daripada bapak-bapak mensalamin, berdiri aja, terus nanti diteruskan dengan ibu-ibu ya. Nah, habis salam-salaman kita foto bersama ya, sama-sama dipoto. Tapi saya mau tanya nih, mau foto dulu atau mau salaman dulu? Salaman dulu ya, salaman dulu baru kita berfoto ya. Jangan kabur aja, karena apa, semuanya biar kelihatan bahwa kita kebersamaan kita ya, berfoto kita sama pembina ya, sama apa namanya penceramah kita ya. Nah, jadi sekali lagi saya sampaikan, tolong yang telah memberikan impaknya ikhlaskan karena Allah ya, jangan usah pikir-pikir lagi pokoknya. Hah? Makanya kalau kita ngasih apa-apa itu jangan pandang apa, karena Allah. Nanti mengundang ya, karena Allah aja gitu. Apa? Mau orang ngasih mau nggak ngasih itu urusan orang, tapi yang penting saya ngasih karena Allah gitu ya Bu ya. Lagi, mau ya. Besar mau kecil udah karena Allah aja lah ya, sesuai dengan kemampuan kita ya Bu ya. Nah, habis kita salam-salaman, kita foto, habis foto kita ke ruangan sebelah. Jangan ada yang pulang karena sudah disiapkan oleh ibu, oleh Bu Halila dan seluruhnya pengurus, menyiapkan ibu untuk makan ala kadarnya. Jangan dilihat, wah makanan begini kok, jangan juga begitu ya, seadanya gitu ya. Makanya tadi saya bilang ikhlaskan ya. Nah, yang berikutnya mohon hari ini hadir cukup lumayan banyaknya, supaya tiap hari Ahad, Duha mohon hadir juga lagi ya Bu. Mau hadir gak Bu? Mau hadir gak Bu? Ya hadir ya, ini udah janji nih ya. Ya kalau halangan betul sih jangan, tapi kalau gak halangan datang ya, jangan males ya ini. Baik Bu, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini baru kali ini atau tiap Duha? Maaf, di situ masih ngerumpi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, jadi tolong kalau lagi ada yang ngomong jangan ngerumpi dulu, dengerin ya. Baik, silakan kepada Ibu Malina mau menyampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk acara selanjutnya yaitu door press. Ibu-ibu sudah dapat semua Bu nomornya? Ada, kalau yang ada yang belum minta ke Naslimar tuh. Bapak-bapak udah Pak? Ah, dilihat Bu nomornya, silakan dibuka nomor 1. Nomor 1 maju ke depan. Silakan sini. Ya, nomor 1. Nomor 2. Nomor 1. 0, nomor 0 itu zong. Nomor 1 ya, silakan. Eh, mana fotonya? Buna, Bu Erli sana, Bu Erli. Lihat-lihat ke sini Bu Erli, foto nerimanya. Foto nerima ini tuh, nerima Pak. Oh iya. Nomor 3, silakan. Kalau yang 0 Bu ya berarti kosong. Nomor 2. Mantap ya. Ada umrohnya enggak? Nomor 3 ini. Ya. Nomor 4 siap-siap. Ya. Ya, nomor 3. Ya, alhamdulillah. Lihat ya sini, Bu. Ibu Erli lihat, Bu. Nomor 4. Lihat sih, jangan sibuk lagi, Bu. Nomor 4. Nomor 5 siap-siap. Nomor 5 siap-siap. Silakan. Ya, nomor 5.
Nomor 6 siap-siap. Ya. Nomor 7. Ya, nomor 6. Nomor 7. Lina. Saudara Lina beruntung nomor 7. Nomor 8. Ada. Ya, nomor 8. Nomor 9 siap-siap. Ya, silakan. Nomor 9, nomor 10 siap-siap. Nomor 10. Ya. Nomor 9. Alhamdulillah, sahabat lama muncul. Iya. Nomor 9, Evi. Bu Evi, ya. Nomor 11, 12, 12 silakan antri. 11, 12, 13 maju. 11, ya silakan. Oke, 5. 11. 11. Yang nomor 11 mana? Ah, pengurus kali nih. Yang dah 12. Udah ada foto. Nomor 13. 13, 14, 15. Siap-siap. 14, 15, 16. Oh, ya alhamdulillah 14 nih. Nih sini. Pak sini, Pak. Ya. Ya, ambil. 15. Suhai, alhamdulillah bisa hadir. Ya. 16, 16, 17, 18. 16. 16 enggak ada. 16 ada, 16, Bu. 17. Ya. 18 siap-siap. 17, Ma'wo, ada Ma'wo, foto dulu Ma'wo. 17, 18, ya makasih. 18, 19, 20 siap-siap. 19, Rosnani. Ah, 20, 19 siapa Bu? 19. Oh, sini. Ah, 19. Iya. 20 Rusnani. 21, 22 siap-siap. 21. 22. 21, ya. Ya, 21. Sini. 22, ya. Mari Bu sini, Bu. Sini. Nomor 22. Ya. Nomor 23 saya sini 23. 24. 24, 25, 26 siap-siap. 24. Mari sini. Aduh, 24 dulu. 24 Ibu Ning. Ibu Siti Ningsih. Iya. Kami amruna illa wa antum kalamin bil ma'ruf wa nahy 25. Iya. Siapa namanya? Ibu Suhartini 25. Kamu tahu dulu nih.
kelamaan. Ya nanti ya. Ya ini ya. Ah, cepetan. Ya. Oh, yang tadi yang enggak ada tadi itu. Ah, apa sih kasih-kasih? Fotonya jadi enggak? Iya. Foto katanya jadi. Iya. Nomor 26. 26, 27, 28 siap-siap. 26. 26. Foto dulu, foto dulu. Iya. 26. 27. 27. 28, 29 siap-siap. Ibu Julaiha. Foto dulu. Ibu Siti Julaiha. Ya, 28. Iya. 29 30. 29 29. Silakan. Ya, foto dulu. Ya. 30 31 siap-siap. Ya. 31 31. Ini hadiah istimewa nih. 31. Suwarna namanya nih. 32 32. Ya, alhamdulillah. Namanya siapa namanya? Namanya Ibu Ponira. Ibu Ponira 32. 33. Alhamdulillah 33. Iya. 34. Akhir terakhir ya? Oh ya. 34 35 yang terakhir. 34. Ya. Alhamdulillah. Foto dulu, foto dulu. Ya. Alhamdulillah Bu ya, berakhir Bu ya 35 seluruhnya. 23 saya dapat. Terima kasih Bu ya atas kehadirannya dan mudah-mudahan semuanya dengan pertemuan ini kita semakin erat persaudaraan kita Bu ya. Jangan lupa Ahad Duha setiap hari Ahad. Hadir Bu ya, bawa tetangga, bawa saudara. Nah, jangan dulu keluar Bu, kita foto-foto dulu Bu. Habis foto-foto kita keluar baru kita makan bersama ramah tamah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari silakan pemandu. Bertahap Bu ya, fotonya Bu ya. Bukan foto dulu, salaman dulu. Ya ibu-ibu, mohon Pak Wirta, Pak Aep, tolong berdiri di sini selaku pembina. Mohon Pak Aep, Pak ini Wirta berdiri di sini selaku pembina. Di sini Bapak dulu, Pak Wirta kedua. Bapak kedua. Dimulai dari Bapak-bapak untuk menyalamin Pak Wirta sebelah sini. Pak Wirta sebelah sini. Ini pembina ini. Tolong bapak-bapak mulai menyalamin ya. Langsung berdiri. Nanti ibu-ibu semuanya ikut ya. Berdiri terus salaman. Salamannya dengan dipandu selawatan oleh Ustaz Nendi. Mana Ustaz Nendi? Ustaz Nendi dipandu Ustaz Nendi selawatannya. Baik, silakan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghil lidh-dhalimin bidh-dhalimin. Allahumma apin ya ala sayyidina Muhammad وأشغل الظالمين. Ini selawatannya. Bu.
Maafin ya. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam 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 sallallahu ala Muhammad. Ibu-ibu jangan keluar dulu, kita kumpul foto bareng semua. Foto bareng semua nanti diatur oleh Pak Adinoto ya. Tolong ibu-ibu jangan keluar.